Hi guys, norokni bagwi ang kaisa video kwtal tubui phaiphikha haini hai. Obo wngkha hasing. Kokborok bai hinkhe hasing, hai khe ba hasing. English bai hinjago ginger, Bengali bai hinjago ada. Obo wngkha kwtal kaimung, kwtal uansukmani bisingtwi o hasingno kaimani. Chini Halwa Development Society wngwi chwng obono kailaimani hasingno. Chwng oro kaithano bosta, ha tai muskini bisingtwi chwng hasingno kai. Nainaidi chwng oro kunu chemical hai khe ba sarok chwng use khaiya. Haiphano naidi muski tai ha baino bwlai kwkhrang kwkhrang khe phai tongkha bwlairok. Nugwi mankha na norok srai srai khe. Bwlai kwthang phuru khe chwng gudok rogo ri chai mano, tai muya chakhwi songta rogo bwlai motom khe chwng chai mano, tai bwlaino hinkhe chwng thwi thangmani yagulo hinkhe chwng chartang rogo riwi chao. Chwng bwtwino khe jotono sai mano, chwng mangso rogo riwi chao hasingno. Bazaro painani thang khe morogo belai khe hasing bwtwi, haini bagwi obo chwng uansuk lai kailaikha hasingno. Nainaidi nugwi mankha na norok bwlai bahai khe phai tongkha. Obo khe chini Halwa Development ni Society ni adong song puila hasing kaina bagwi ha tanlaimani, muski bai hano sabolwi chwng bosta dalaimani. Obo khe kaina bagwi chwng tiyar wnglaikha, ready wnglaikha. Ani channel o nai tongdi teibo hasing bwtwi phaiphuru hai norokno phunukna bagwi. Obo khe kaina bagwi chwng kai tongkha. Norok nugwi mankha na hasing takari o. Obo khe kaikha, kaisa kaisa takari nawi kaimani hasing. Subscribe tai like tai share khaina ta pokdi. Taibo kwtal kwtal video phai tong norok bagwi. Obo khe ang norokno taising je phunukmani mangpili, tabuk khe torjak, lokha torkha tai bwlai kwkhrang khe phaikha. Ani channel nai tongnairokno haino hai hambai, choya kari nai tongdi taibo.